duduk diam, merenung, tiba-tiba terpikir, aku bisa sampai di titik ini, bukan karena kuatku, bukan karena hebatku, tapi karena Allah yang mengizinkan aku bertahan. Berapa banyak ujian yang dulu kukira akan menghancurkanku, tapi nyatanya semuanya berlalu. Satu persatu kulewati karena Allah tahu batas hambanya. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai kesanggupannya. Quran Surah Al-Baqarah ayat 286. Jadi untuk hari ini, aku memilih percaya bahwa apapun yang terjadi, aku tidak pernah sendirian.